En 2020, le Cameroun avait perdu une légende, l'Afrique avait perdu une légende, qui est Manu Dibango. Entre autres, je trouve, au vu de ce qu'il a apporté, c'est une légende, mais il n'est pas assez honoré malheureusement. Il est aussi connu pour son hit Saul Makusa. Et ce classique, Saul Makusa, fait partie des plus grands premiers hits africains qui ont atterri aux États-Unis, tellement que Michael Jackson s'en est approprié dans Wanna Be Starting Something. Bon, ça, ce n'est pas nouveau, vers la fin du morceau. Et il n'a jamais crédité Manu Dibango. Et c'est malheureux de se dire que les Camerounais se font toujours voler, une fois par Michael Jackson dans Wanna Be Starting Something, que Rihanna a ressemblé par derrière, mais Michael Jackson ne l'avait pas prévenu que lui de base, ce morceau, Wanna Be Starting Something, c'était samplé de Saul Makusa. On a aussi Shakira qui a volé les Camerounais avec Waka Waka. Elle disait qu'elle était en train de marcher et elle a eu l'imagination pour Waka Waka. En tout cas, respect à mes Camerounais, même si vous vous faites souvent voler. C'est vraiment un grand personnage. Même Tiakola l'avait cité dans sa chanson MD, en featuring avec Niska. Bouguet tellement sale, elle ne peut même plus faire la go. On va danser le mako, ça sur du Manu de Dibango. Et durant sa carrière, il a énormément bossé avec des artistes congolais. Il y a un morceau de Werason, Croix Blanche, et tout au long du morceau, on entend le saxophone magique de Manu Dibango. Bon, je voulais introduire une vidéo, sauf que je n'arrive pas à la télécharger. C'est Croix-Rouge, issu de l'album Kibwisa Pimpa de Werason, en featuring avec Manu Dibango lui-même et Nathalie Makoma. On entend bien son saxophone à 3 minutes 27. Et surtout vers la fin. C'est vraiment une chanson sous-estimée de l'album. Ferregola. Le Grand Calais, une légende du Congo, le père fondateur de la rumba congolaise, c'est grâce à lui que la carrière de Manu Dibango avait été propulsée. C'est en l'engageant comme saxophoniste dans son orchestre African Jazz dans les années 60, en 1960. Il y a une chanson qui est beaucoup jouée dans les mariages congolais, en tout cas dans tout événement congolais, sans savoir que Manu Dibango, il avait aussi sa patte dedans. C'est Indépendance Tcha-Tcha du Grand Calais. Et il y a Manu Dibango qui joue dedans, dans le morceau. Si je me débute. Il est beaucoup apprécié au Congo, il est beaucoup apprécié dans son pays natal, le Cameroun. Et ouais, je trouve que c'est dommage qu'il ne soit pas recouvert de médailles.